Amaqela opolitiko alungiselela unyulo loomasipala oluza kubanjwa ekupheleni kwale nyanga izayo, kwaye ngoku IPalamente kunyanzeleke ukuba imise ezinye izicwangciso zayo. I suggest that let us have the debate before we adjourn, because the land issue in South Africa is very critical. The EFF can use their own notes and that report, not based on the debate that has taken place, if they want to use the land issue to canvass. It is in fact quite correct that you cannot expropriate land once we've passed the report in the House. That's not the way Parliament works. Isigqibo sokususa esihlalweni uJaji Hlophe simiselwe uNovemba. Umlomo uthi usafuna ingcebiso yomthetho ngendlela yokuvota xa kuvotelwa isiphakamiso sokususa uJaji Hlophe esikhundleni. The Speaker is expected to seek legal opinion regarding the vote for voting purposes. So it regards the discretion of the Speaker for voting purposes on this matter. Kodwa amanye amaqela aphikisayo akahambisani ne-EFF. I would also ask you, Speaker, to consider the statement made by the EFF members on the platform relating to the Hlophe matter. Igqwetha likaJaji Hlophe uBarnabas Xulu khange afumaneke kuba aphefumle kule nyewe. Xulelani Philip, SABC News ePalamente.